Myen hpyen gumshem dap kawn lam shagu ginchyum chyat nga ai ajan magam masham hpung woi ni hpe shaga nna, Jinghpaw mung kata Myitkyina ginra kaw hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni tinang ginra de bai wa na matu tsun jahkrup ai lam gaw, mungkan mungdan a man hta shanhte kaja ai maga hku nna, htawng madun mayu ai lam langai sha re nga nna, mung masa maram masam nga ai salang ni tsun nga ma ai re. Myen mung kata Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai majaw, mungdan ting n ra sharawng ninghkap ai aten, mung masa shuk shanut nga ai aten, ya koi yen nga ai shara pyi shimlum lam n nga ai hpe, shimlum lam grau n nga ai de wa shangun ai hte bung nga ai nga nna tsun nga ma ai re. Ya ten, Myen mungdan ting nga ai mung shawa ni yawng, Myen hpyen gumshem dap hpe ninghkap nga ai aten, mungdan n sim n sa ai aten, Covid ana, atsawm makawp maga hkang sing lu ai lam n nga ai aten, tinang buga ginra de wa mayu ai lam, grai ra marit nga ai rai tim, n gwi wa ai lam, Myitkyina kaw hpyen koi yen nga ai salang langai ya na tsun tsun ai. Hpyen yen nye wa hkungam hta, mung shawa ra ai asuya lung ai shaloi, mung shawa hpe makawp maga ya lu ai asuya re ai ten, mungdan simsa a ten, hpyen yen ni bai wa ai hkungam gaw ahkyak dik rai na re. Ya aten hta gaw, kaning re ai uhpung ni mung hpyen yen ni a lam hpe tsap ya lu na hpe n mu mada ai. Dai majaw gaw, hpyen yen ni gaw ya aten na mung masa hta hkan nna, tinang a mare buga de gade mi mi marit timung, wa mayu timung, wa na hkungam hpe naw tsang nga ga ai. November 1 ya shani, hpyen yen mung shawa ni hte seng nna magam masham nawku hpung shagu na hpung woi ningbaw ni hte PCG salang ni hpe Myen hpyen gumshem dap kawn saw shaga nna, Naypyidaw NSPNC rung kaw hkrum pawng ban ai ginchyum mahtai hpe KHCC kaw na Sara Hpau Yam Hkali ya na zawn sang lang dan ai. Bawng ban ngut ai na mahtai ngu na gaw, NRPC, NLD asuya poi ni de jahkrup ai, mare hkun si kaw e bai wa na matu hkyen nga ai. Ndai ni hpe ya anhte matut gaw gap ra ai htinggaw ni mung matsat tsa ram naw nga ai. Dai ni hpe gaw gap wa shaloi, mayak ning nga yang shanhte hpe tsang madun shana hkat rai nna, matut na galaw sa wa na lam hte, lama na ra wa hta hkan na bawm ni naw seng wa na, damai shaning ye zawn de le, i bawm ni bai seng ra ai zawn de ni, hkam bawm ni bai seng ra ai zawn de ni nga yang mung shanhte hte jahkrup bawng ban na galaw sa wa na daw ngu ai hku re. Yang matut na gaw ya anhte wa mai na matu bai, nhtang wa na matu mai dik dik ai shara kaning re ni re ngu ai hpe mung, dai bai jawm lata sa wa ga, dai daw gaw anhte mung grai wa mi lu galaw na lam gaw n nga ai rai timung, mi anhte bawng ban jahkrup da ai shanglawt, Wunpawng mung na shanglawt asuya hte nang dai Myen asuya lahkawng maga jahkrup nna, wa na matu bawng ban jahkrup da ai mare 27 kaw e madung shawng ngut grai hkra galaw na matu, bawng ban da lu ai ngu hpe, dai hku ginchyum nna dai hku sang lang dan mayu hku re. Hpyen yen mung shawa ni gaw hpyen yen ni wa na mahkrun hpe, Myen mungdan simsa ai aten mung shawa ra sharawng ai, mung shawa hpe makawp maga ya lu ai asuya lung ai aten, hpyen yen ni hte seng nna lam magup atsawm hparan hpareng lit la ya lu ai aten wa yang she grau htap htuk manu ai nga nna tsun nga ma ai re hpe shi Sawk Mun Ja tang madun da ai.